أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Pertama kali seperti biasa saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada anda yang sudi subscribe, like and share kisah-kisah seram di dalam channel Seramku ini. Kemudian juga saya turut mendoakan anda sebagai tanda terima kasih saya, iaitu saya doakan anda supaya sentiasa sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki, dan terhindar daripada segala gangguan daripada makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Kali ini saya akan menceritakan satu kisah benar, kisah seram dan benar. Tak boleh kita sangkal sama sekali. Biasanya kisah-kisah seram yang saya ceritakan dalam channel ini adalah kisah seram yang dikirim daripada rakan-rakan subscriber kita, ataupun pengalaman saya sendiri, ataupun yang diceritakan oleh sahabat saya kepada saya, kemudian saya kumpul kemudian saya ceritakan kepada anda. Tapi kali ini kisah yang saya nak bawa ini adalah kisah yang sangat benar, ya, kisah yang sangat benar dan tak boleh disangkal kebenarannya. Dia kisah seram tapi benar, ya. Mungkin para penonton sekalian rasa ingin tahu apakah cerita itu. Saksikan selepas ini. Ya, kisah ini seperti mana saya sebut tadi adalah kisah benar, kerana saya yakin dia benar dan kita semua yakin dan mesti yakin bahawa dia adalah benar dan sahih, kisah seram ini. Kerana kisah seram ini saya petik daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, di zaman Nabi pun ada kisah seram ni. Hadis ni hadis sahih. Ya, hadis sahih, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Ayyub Al-Ansari. Seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Ayyub Al-Ansari. Kisahnya adalah, Abu Ayyub Al-Ansari ini, sahabat Nabi ini, dia ada simpanan kurma di rumahnya. Di rumahnya itu ada tempat simpan kurma, ya, macam bekas, macam kata orang kalau kita ada store lah, begitulah, ada store kurma di rumahnya. Sebab dulu-dulu zaman Nabi kan makanan di antara buah-buahan, makanan buah-buahan yang paling baik dan terkenal adalah buah kurma, buah tamar. Jadi kisahnya adalah Abu Ayyub Al-Ansari ini dia rasa heran, ya. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an ini rasa heran kerana setiap malam kurma yang dia simpan berkurang. Ya, contoh disimpan malam ini dia sudah sukat, ya, sudah kira besoknya hilang lagi, ya, lusanya hilang lagi, begitulah berterusan, hilang saja. Jadi Abu Ayyub Ansari ini pun rasa heran dan bingung, kenapa dia punya kurma ini pandai hilang, sedangkan di rumah itu tidak ada orang yang boleh dikatakan orang jahat yang mencuri, ya, tidak ada. Jadi perkara ini Abu Ayyub Al-Ansari laporkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi Muhammad masih hidup lagi. Maka bila laporkan kepada Nabi, Nabi kata, beginilah, makhluk itu akan datang lagi pada malam ini. Sekiranya dia datang, katakan padanya, dengan nama Allah, Bismillahirrahmanirrahim, hendaklah kamu beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terimalah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pada malam itu betul, di malam yang sunyi, ketika orang semua terlena dalam tidur masing-masing, sunyi, sepi, maka ternampaklah satu sosok, ya,
bayangan masuk ke dalam satu sosok seperti manusia, berkaki dan bertangan masuk ke dalam. Untuk tujuan apa? Tujuan mencuri kurma. Ya, dan makhluk itu bila dilihat oleh sahabat Nabi terus tangkap. Oh, dia kata, kamulah yang mencuri kurma saya selama ini. Rupa-rupanya kamu ya. Sekarang aku telah tangkap kamu. Aku tidak akan lepaskan kamu. Tapi kata makhluk itu, tolonglah Tuan, lepaskanlah saya. Kali ini saya Tuan, saya tidak akan mencuri lagi. Kali ini saja, ini adalah hari terakhir, saya tidak akan mencuri lagi. Tolonglah Tuan, kasihanilah saya, dia kata. Maka dilepaskanlah oleh Abu Ayyub Al-Ansari kerana makhluk itu berjanji tidak akan datang lagi untuk mencuri buah kurmanya. Keesokan paginya bertemulah sahabat itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum pun sempat Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an bercakap dengan Nabi, Nabi telah memulakan ceritanya. Kata Nabi, bagaimana tawanan kamu semalam? Maka kata Abu Ayyub Al-Ansari, katanya, ya Rasulullah, saya dapat tangkap dia, tapi saya kasihan melihatnya, saya lepaskan. Kerana dia kata, dia sudah tidak akan mencuri lagi. Ini kali terakhir dia mencuri dan malam terakhir dia mencuri. Maka kata Nabi, dia telah berdusta. Kata Nabi, makhluk itu telah berdusta kepadamu. Sesungguhnya esok malam dia akan datang lagi. Kata Nabi. Terkejut Abu Ayyub Al-Ansari, terkejut. Maka dia kata, malam ini saya akan tunggu lagi. Saya akan tunggu. Ini makhluk tak boleh dipegang janjinya. Maka betul, malam itu dia datang lagi. Perlahan-lahan masuk ke rumah Abu Ayyub Al-Ansari dan mencuri buah kurma. Tetapi dengan ketangkasan, Abu Ayyub Al-Ansari ini kebijaksanaannya dapat ditangkap lagi. Oh, kamu semalam sudah berjanji ya, tidak mau datang lagi. Kali ini kamu datang lagi, aku tangkap kamu. Kali ini aku akan bawa kamu dan aku akan adukan kamu kepada Rasulullah. Aku tak peduli, aku akan adukan kamu kepada Rasulullah. Katanya, tolonglah Tuan, aku berjanji Tuan, kasihanilah aku Tuan. Kali ini saja Tuan, aku tidak akan mencuri lagi. Kali ini saja. Dalam satu hadis riwayat yang lain mengatakan bahawa dia kata, tolonglah Tuan, aku ni banyak keluarga. Aku banyak keluarga dan aku mendengar kamu adalah di antara orang yang pemurah, suka menderma, suka bersedekah. Maka sebab itu aku ambil sedikit makananmu. Tolonglah Tuan, aku ni banyak keluarga. Maka Abu Ayyub Al-Ansari bila mendengar begitu, dia pun kasihan, dia lepaskan. Esok pagi seperti biasa, bertemulah dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan belum sempat dia beritahu cerita semalam, maka Nabi kata, apa kabar kamu wahai Abu Ayyub Al-Ansari, dan bagaimana cerita semalam, bagaimana tawananmu? Maka kata Abu Ayyub, ya Rasulullah, aku lepaskan lagi dia sekali. Kenapa? Kerana aku kasihan melihat dia ya Rasulullah. Rupanya dia ni banyak keluarga dan dia tidak akan mencuri lagi, dia sudah berjanji. Maka kata Nabi, dia berdusta lagi kepadamu. Malam ini dia pasti datang lagi. Nah, betul tuan-tuan, ya para penonton sekalian. Maka malam itu seperti biasa, sahabat Nabi ini Abu Ayyub Al-Ansari mengintai lagi, dan memang betul dia datang di malam yang sunyi sepi ketika orang sudah tidak berjaga, semua dah tidur lena. Dia pun datang perlahan-lahan. Maka dengan izin Allah, kali ketiga malam ni dapat lagi ditangkap oleh sahabat Nabi Abu Ayyub Al-Ansari, dapat ditangkap. Maka kata sahabat Nabi, kali ini memang sama sekali aku tidak akan lepaskan kamu. Aku tidak akan lepaskan kamu walau apapun terjadi. Aku akan adukan kamu dan bawa kamu kepada Rasulullah. Aku akan laporkan kamu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata makhluk itu, wahai Tuan, tolonglah Tuan. Aku berjanji, aku tidak akan datang lagi. Tapi sahabat Nabi Abu Ayyub Al-Ansari nampak
segi wajah, raut dan gayanya memang pendusta lah, seperti yang Nabi katakan, berbohong, berdusta. Dia kata makhluk itu, wahai Tuan, tolonglah, lepaskanlah saya. Saya akan ajar Tuan satu kalimah, yang mana kalimah ini kalau Tuan baca setiap malam sebelum tidur, maka kami dan bangsa kami tidak akan dapat mengganggu Tuan. Apakah kalimat itu? Kata Abu Ayyub Al-Ansari, ingin tahu, terus ingin tahu apakah kalimat itu. Maka kata makhluk itu, wahai Tuan, kalimat itu adalah Allahu la ilaha illah wal hayyul qayyum, sampai akhir, yaitu suratul kursi, ayat kursi. Bacalah dari kata ayat kursi ini hingga akhir, niscaya kami tidak akan dapat mengganggu kamu. Baca ketika sebelum tidur. Maka oleh kerana begitu, Abu Ayyub Al-Ansari ini dapat ilmu itu, maka dia pun lepaskanlah yang makhluk ini. Keesokan paginya seperti biasa, Abu Ayyub Al-Ansari datanglah jumpa Nabi. Maka Nabi kata, wahai Abu Ayyub, ya, apa cerita? Bagaimana tawanan kamu semalam? Maka kata Abu Ayyub, ya Rasulullah, aku lepaskan lagi dia ya Rasulullah. Kenapa? Kerana semalam dia berjanji tidak akan datang lagi, dan dia memberi saya satu kalimah ayat Al-Quran yang mana katanya kalau saya baca ayat ini sebelum tidur, mereka tidak akan datang dan tidak dapat mengganggu kami sama sekali, tidak dapat mengganggu saya sama sekali, dan tidak dapat mengganggu orang yang membacanya sama sekali. Maka kata Nabi, benarlah, benar, apa yang dia katakan itu benar. Tetapi ketahuilah bahawa makhluk itu tetap seorang yang berbohong dan berdusta. Tetapi apa yang dikatakannya tentang ayat itu sebagai pendinding supaya dia tidak datang lagi adalah benar. Tetapi makhluk itu adalah pendusta. Kata sebagian ulama, makhluk itu ada yang mengatakan jin dan ada yang mengatakan syaitan. Ya, tak kiralah sama ada jin, makhluk jin yang jahat, yang kafir, ataupun syaitan. Kedua-duanya ini kalau kita baca ayatul kursi, maka kata para alim ulama, kita akan dapat pelindungan dari gangguan makhluk halus. Jadi para penonton sekalian, kisah ini ia dapat memberi iktibar kepada kita bahawa di zaman Nabi pun dulu sudah ada kisah seram berkaitan dengan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan yang suka mencuri, bahkan suka mengganggu manusia. Maka kita diajar, ya, agama kita mengajar tentang doa-doa ataupun ayat-ayat suci Al-Quran yang dapat kita amalkan, kita baca untuk melindungi diri kita daripada gangguan ini, gangguan makhluk halus ini. Maka saya sorkan pada tuan-tuan, para penonton sekalian, bacalah sebelum tidur ayat kursi hingga akhir, termasuk saya baca dan anda semua pun baca. Semoga kita selamat terhindar dari gangguan makhluk halus di kalangan jin syaitan. Kita selamat dunia dan akhirat. Sekian cerita seram yang ringkas pada kali ini. Bertemu lagi dalam cerita yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.